La ejecución de trabajos en la vía debe planificarse concienzudamente con el fin de que las máquinas bateadoras y perfiladoras puedan emplearse de forma racional y eficaz. Se mide la posición real de la vía y se compara con la posición teórica. Estos trabajos se realizaban hasta ahora en gran medida de forma manual. En las vías en las que se han establecido puntos de referencia del trazado, se deberá medir la distancia y la altura de la vía con respecto a estos puntos. En la medición por puntos fijos se mide la distancia efectiva de altura y, de forma análoga, la distancia entre el punto fijo y el eje central de la vía. Para estas tareas de medición se requieren como mínimo 2 operarios, así como un tercero para llevar a cabo el registro de las mismas. La precisión que se puede alcanzar con estas mediciones manuales oscila entre 5 y 20 milímetros. Al incrementar la distancia con respecto a los puntos fijos, se va reduciendo la precisión. El empleo del aparato computarizado de medición de puntos fijos de Placer y Teurer permite una mecanización casi absoluta de este proceso de medición. El aparato está homologado por la red alemana de ferrocarriles. En el despacho se introducen los datos teóricos de los puntos a partir del plano de referencia. Estos datos se guardan en una tarjeta de memoria. El aparato de medición de puntos fijos es portátil. La cabeza medidora está colocada sobre un carro compacto. La medición de las distancias tiene lugar sin contacto. La tarjeta de memoria que contiene los datos se introduce en el aparato, leyéndose los datos guardados de los tramos de medición correspondientes. En comparación con la medición manual de los puntos fijos, el procedimiento mecanizado tiene lugar de forma sensiblemente más rápida, a la vez que con mayor precisión. En los puntos geodéticos se colocan prismas. Para la medición de los puntos bajos se utiliza un soporte de 2 pies con prisma. Una vez ajustado el haz del visor mediante el telescopio, se activa el aparato de medición. Para las separaciones habituales entre los postes, la precisión de medición alcanzada en altura y alineación supera los 3 milímetros. La tarjeta de memoria tiene capacidad para almacenar los datos de hasta 600 puntos fijos, que pueden ser procesados con ayuda de ordenadores. La medición de la medida transversal de la distancia entre 2 puntos de poste enfrentados se puede realizar también de forma sencilla. El operario recibe directamente los resultados sin necesidad de efectuar ningún tipo de cálculos. Los valores de corrección aparecen en la pantalla, se guardan en la tarjeta de memoria y pueden protocolizarse a pie de obra con ayuda de una pequeña impresora integrada. A menudo, la medición previa de toda la vía se efectuaba de forma manual. Para ello, se debían marcar en primer lugar las distancias de medición en la vía. Con el procedimiento manual, la medición de la altura de flechas real para altura y alineación se llevaba a cabo con un visor telescópico y reglas graduadas. Durante este proceso había que asumir errores de precisión. Los valores de desplazamiento y de corrección de altura se solían apuntar directamente en las traviesas o en los carriles. El operario de la máquina de superestructura leía durante el trabajo estos valores con mayor o menor precisión y los introducía de forma manual en el controlador de la bateadora. La seguridad del personal, junto con la baja rentabilidad y reducida exactitud, supone un problema adicional de mucha consideración. Las alturas de flechas eran registradas por un grupo de 3 personas. Durante la medición manual de vías transitadas, podían llegar a ser necesarios hasta un total de 7 vigilantes, sobre todo en las curvas. Por lo tanto, la brigada de medición en vías transitadas podía llegar a requerir entre 8 y 10 operarios. Los valores de desplazamiento y de corrección de la altura se determinaban por separado.
el rendimiento de este proceso en la vía cortada era de 0,5 km por hora para la alineación y de entre 0,6 y 1 km por hora para la altura. El incremento de la velocidad de los trenes y la reducción de los cortes de vía dificultaron y retrasaron el proceso de medición. La medición de la nivelación se ejecutaba justo delante de la bateadora, lo que hacía imposible determinar en ese breve espacio de tiempo un posible déficit de balasto. La precisión media que se conseguía en longitudes máximas de medición de entre 60 y 80 metros eran de 2 a 3 milímetros. Se daban, sin embargo, grandes errores de transmisión y lectura. La evaluación de los datos medidos era laborioso y susceptible de sufrir errores. La dresina de medición tipo EMSAT sirve para registrar y calcular los valores de corrección de vía de forma completamente automática. La principal ventaja que presenta EMSAT radica, junto a la rapidez, precisión y rentabilidad de la medición, en el constante flujo electrónico de datos hasta la bateadora. La precisión típica, errores inferiores a 1 milímetro, ha quedado ampliamente documentada. Los preparativos para las tareas de medición previa se realizan en pocos minutos. La dresina EMSAT consta de una máquina principal y un satélite independiente. En el frontal de la máquina principal se baja el eje de medición sobre el que se encuentra la cámara receptora, un rápido sistema de evaluación de imágenes. El satélite está equipado con una unidad emisora, un dispositivo de sondeo por láser. Las mediciones tienen lugar entre los extremos predeterminados de la cuerda, observando alturas de flechas máximas de aproximadamente 1 metro y las longitudes habituales de medición por láser de entre 100 y 200 metros. Durante el avance, la dresina EMSAT mide simultáneamente el estado real de la vía por lo que respecta a la alineación, la altura longitudinal, la nivelación transversal y el ancho de vía. A una velocidad de 7 km por hora se registran valores de medición cada 20 centímetros. Los puntos fijos están señalizados en hilo de referencia. La posición de los mismos se controla con ayuda de cámaras de vídeo. Una vez alcanzado el extremo final de la cuerda, se evalúa inmediatamente el tramo medido. El ordenador compara los valores teóricos con los valores reales registrados durante la medición y calcula automáticamente los valores de desplazamiento y los de corrección de la altura a la vez que los guarda e imprime. La EMSAT se coloca de forma que el eje de medición se sitúe directamente a la altura de un extremo final de la cuerda determinado previamente. El satélite, junto con la unidad emisora, se ubica aproximadamente de 5 a 10 metros por detrás del siguiente extremo final de la cuerda. Dispone de iluminación, interfono con la máquina principal, un freno de estacionamiento y una tenaza de vía para fijarlo durante el proceso de medición. El láser se dirige contra la cámara receptora con ayuda de un telescopio. El registro preciso, rápido y simultáneo de la alineación y altura longitudinal reduce las causas de errores habituales y aprovecha las posibilidades de evaluación y almacenamiento asistidos por ordenador. Los ensayos realizados por los ferrocarriles alemanes, austríacos e italianos han dado como resultado velocidades medias reales de medición de aproximadamente de 2 a 3 km por hora, dependiendo de la longitud media de medición. Es posible equipar a la EMSAT con ejes de medición adicionales y con un sistema de medición por cuerdas para la auscultación de cambios y las mediciones de control. Un registrador de 8 canales sirve para protocolizar las mediciones. En todo momento es posible efectuar modificaciones y nuevos cálculos de los valores de corrección.
Con ayuda de un programa adicional, puede llevarse a cabo cálculos propios de las alturas de flechas teóricas, indicando los puntos principales de las curvas y los obligados. Los nuevos datos pueden guardarse o ser transmitidos al ALC de la bateadora mediante disquetes o bien realizarse una impresión con los datos precisos para una posterior introducción manual. Existe también la posibilidad opcional de transmitir los datos por radio desde la EMSAT a la bateadora. Esta transmisión de datos es especialmente útil cuando se utilizan las máquinas durante el mismo corte de vía, por ejemplo, después de una reforma. Si la máquina no dispone de ALC, los valores de corrección podrán aplicarse de la forma tradicional al sistema electrónico de la máquina con ayuda de los correspondientes potenciómetros. Para ello, debe haberse ejecutado una medición precisa del recorrido. El aparato de medición de puntos fijos asistido por láser y la dresina de medición previa EMSAT representan una mecanización más y por primera vez una automatización de las tareas de medición previa. De esta forma, se ha conseguido automatizar uno de los últimos ámbitos del mantenimiento de vías que tradicionalmente se realizaba a mano. Con ayuda de la EMSAT se alcanza una mayor rentabilidad y una mejora en la precisión de las mediciones. Por este motivo, la red de ferrocarriles alemanes estableció una directiva para regular los trabajos de medición en vías y cambios, especialmente en tramos que se transitan a más de 160 km por hora. La ocupación continuada de la vía por parte de una brigada de medición durante días se redujo drásticamente. El empleo de la EMSAT provocó una reducción de los costes del factor de 5:1 con respecto al método manual. Adicionalmente, el rendimiento de las bateadoras en tramos rectos aumentó en un 40%, ya que se hacía innecesario el avance del láser de alineación altura. Para velocidades más altas durante los traslados, existe la EMSAT 120, una versión mayor con 4 ejes. Este vehículo de medición está diseñado para alcanzar velocidades de hasta 120 km por hora. Ello permite alcanzar con mayor rapidez el lugar de trabajo. Para los dispositivos de medición previa y el equipamiento del vehículo se emplean los probados elementos de la EMSAT. Un perfeccionamiento que ha dado inmejorables resultados durante el periodo de desarrollo consiste en la integración de la tecnología GPS en la EMSAT. Los datos GPS, junto con la medición láser por cuerdas largas, suministra coordenadas de vía de alta precisión. Este sistema de medición de vía, el EMSAT GN-BAN, sustituirá el amojamiento de las vías con los puntos fijos en los postes y su medición. Esto hace que la medición previa automática sea especialmente interesante para países que no cuentan con puntos de referencia del trazado de vía. Los países que deseen efectuar un trazado teórico podrán de este modo medir de forma sencilla y extremadamente rentable las coordenadas de vía necesarias. Una variante adicional consiste en la integración de la medición del perfil de la banqueta. De esta forma, en el marco de la medición previa de la vía, se pueden determinar con toda precisión tanto los valores de levante como el estado del balasto. El embalastado necesario se controla de forma muy detallada, pudiéndose planificar exactamente la cantidad de balasto requerida. Precisión, rentabilidad y sobre todo una visión global y soluciones de las tareas a realizar determinan los desarrollos y el progreso en la construcción de vías. Placer y Toer.